This is not fair. We are finished. Donald Trump, sure. Donald Trump, why? What have we done to you? Why suspend funding to us? How shall we get ARVs? You know we can't afford. Iwe ndani. Watani ko order. Donald Trump ni ndani wako. Who is Donald Trump to you? Is he your father? Is he your president? Are you American taxpayer? Did you vote for Donald Trump? Don't you have your own president? Why should Donald Trump fund your ARVs? Is he your sugar daddy? Is he supplier of your Lavazzi? Is he part of your romantic shenanigans? Thank you, Donald Trump, for giving us chance to introspect. President Trump is focusing on domestic issues in America. It's America first. So who is stopping you from putting your country first? Why can't we find homegrown solutions to our challenges? Musabwe, for example, is an excellent practical demonstration of a self-help project. A homegrown solutions by Zambians for Zambians. Emancipating ourselves from poverty via Farming, entrepreneurship, and performing arts. we can look within ourselves for solutions instead of complaining of Donald Trump. Donald Trump is president of America. He's doing what he has to do for Americans. It's time we stop begging and start bagging our resources so that we can also be bragging. Just like Donald Trump. Zambia first, no apologies. Donald Trump sometimes amakangarwa misala yonje zochitika zake. Komano nthawi zina ndi munthu amene ali wa business, komanso nthawi zina ndi munthu amene mulika chilungamo, mwa iyeyo mulika chilungamo. At least ine ndimatha kuona zimene zinthu mulika chilungamo ndithu. He speaks his mind, sabisa zinthu, amangoyankhula, and muchina chake chimene I think wachita papa ndi chinthu chine kuti ifeyo afuna mina mitu yathu tiganize bwinobwino makamaka especially ma Africans afuna tiganize. Anyway, Donald Trump sanapange target ma Africans okha, wapanga target maiko osiyanasiyana, even ndazungu, even ku Canada, even ku Mexico, ku Venezuela, maiko angapo kumene kwinako sikuti amawathandiza hayi, komano wayikira ngati misonkho ina akeso kuti akuluakulu inu muzilipira misonkho 25% misonkho ndezi mabampa namene kuchako kumakhanga kuti inde ifeso tunangasi is like awapanga supplies into awapanga supplies into winali and value amayankhana pali maiko awiri pali magulu amene pali ku Africa kuno ndikuti maiko azungu kumene Donald Trump wapanga zinthu. It's like kwathu kuno maiko aku Africa kuno watichotsera ngati chithandizo za chani zamene vitu tukuvazi zina ndi zina wachosachotsa kuti izizi hayi ama Africans aone njira yawo kuti azipanga bwanji. 1 2 maiko akwazunguko anayikira misonkho ngati ku China kakuti chani Venezuela maiko sewa anayikira inu muzilipira 25% misonkho ndeno kujonzeso aopyeza kuti sakuchita bwino pa nkhani yokhuzana ndi azungu akuti iwowo akwapanga mistreat kapena treat azungu umene makhala umene kukuti kudzoka kuti 95% ya nthaka ku South Africa ili m'manja mwa azungu. Ndiyebe sinuzuzira amene akupanga mistreat zake ndana chifukwa anthu akuti afuna nthaka yawo pamene azungu apanilira nthaka ija sakufuna kuyisiya kulima amalima ndiwo ena aliwonse zakudya chani zimakagwida mu Shoprite kaya afuna tomato mwemwe kogwa ku Shoprite kulibe minda kuti imene tawapangira ngati ku Malawi kuti tipite kumunda tikalime kumene kozochili yonse chimakhala kuti akupanga ndi azungu ma profit onse akupanga ndi azungu. Ndi anyway iyo ndi nkhani yokhuza ndi ku South Africa komabe kumene koko Donald Trump anayankhulanso kuti mukapanga mistreat chanchani azungu akumene koko ndi iniyo tikutanini tikupasani ma sanctions. Nde uyu mandano uyu Cyril Ramaphosa president wa ku SA anamuza Trump kuti ase nkhani ndino kuti ifero ngati malenga chithandizo kuti ndi ujeni wakhato ndi 17% amene avitu kwina kwayi situmatenga chithandizo kwa iweyo. Nde anyway zinthu zingapo zimene zikupanga spark kumene kukhanga kulembana komabe point ndinena kuti maiko ena ayankha amuyankha Donald Trump maiko ena abanga backfire kuti iwe ngati ufoti pase misonkho ifenso tikupasasoni misonkho
chifukwa ife soti maperekaso zinthuso kumeneko chifukwa inunso mabwereso zinthuso kunoko. It's like ndithu tikufana timphamvu not kufana sakomano ifeso tili ndi ma values, right? Ndiye pali mayiko ena amene ankhazi sitinayankho kena kalikonse chifukwa chani tilibe kalikonse silinganene fyonfyon silinganene mfwe ayi. Why? Because whatever expose kuti we are useless. It's like tilibe kalikonse tilibe ntchito anthu opanda ntchito siri kuyankho kalikonse tungokhala kuti ungoyang'ana kudikira kuti nangapo mangopempha mwangolira pamene azinzathu amene apeza kale ma solutions awurani akuphupha kulikhanga kuti makuti ndeno apapati panga expose kwathu kwa Africa kuno anthu azitsogoleri ngati apeza ndrama kwambira kalekale ngati apeza zindrama zambiri amakeka mabanka akunja choyambira chimene 2 zipatala samanga koma akafuna kuti akadwala kukafika kwake kuti kunja zipatala zakunja ate basa apite kwa naye kwakuti apite nakuti kwathu kuno mayas kwathu kuno zero. Why? Chifukwa sitimasamala sitimakonda dziko lathu. Ndi I think afuna tiphunzitse kuti pezani ma solutions a dziko lanu panganiza dziko mwanu muone kuti mupanga bwanji osati chilichonse mangodera ku America tatsikana tija takamba zinthu za nzeru kuposa anthu akuluakulu amene mwina make utsamunda unalolera maganizo. Ndiyeno point imene mafana ndinenese kwambiri ndi kaganizidwe kalipo kawiri tindi fixed mindset ndi growth mindset. Fixed mindset ndi kaganizidwe kamene kamanga kukhala njoo kanapanga kanalogeka basi iwe mmene maganiziramo ndi momwemo palibenso kupita kuchitsogolo umaganiza kuti basi ndi mmene zililemo. Ndiye pali growth mindset nthawi zonse imakhala ikukula imakhala kupanga update imene ili phone yanu funa nthawi zina kupita mupanga update chanchani zambirimbiri mupanga ndi kuti panopa especially panopa achinyamata masiku anowa I can see ine ntakuona kuti achinyamata masiku anowa most of them are the growth mindset amakhala kuchita tizinthu mopanga upgrade era okay tisangokhala njia koma tipange tiyese ijo tipange choncho mmene azunguso system amapanga imene pamene kale kunali fixed mindset kungokhazikika pa chimene chilipocho basi popanda sofuna kusintha. Nga example yake ma solutions zimene zikuchitika pa Donald Trump zimene zinakapangidwa fixed kalekale tinakapeza njira kalekale kuti kumandipaiza njira zathu tizipanga zotere kuti zanthu zonse zitendere tisamangodalira kupempha tisamangodalira kuapempha azungu ngongole za azungu chifukwa what if nthawi yake zitavuta ngati meza vutela pamo kungura amayira vi basi right mayira anthu amwachana right ena amakhala kuna kunyozesa amabanga kali hayi amene mayavi muvutika mufa bla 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 siwonse amene andika chilombo ndikuti iwo ndo uchimwitsitsa kama kuti iwo ajawo anapeza munjira zoyipa. Ena HIV anabadwa nayo ena HIV anachita kuipeza kudzala zina ndi zina ena it's like sukuti amene tilibe HIV ndife madolo sife madolo chifukwa chisomo chabe because the same thing chimene chinachitika kwa anthu amene atenga HIV inunso munapanga chomwecho. You understand? Inunso munapanga chomwecho mwinasoka mbiri koma simunatenga chani simunatenga HIV nde sukuti muzikhanga madolo makuti right nde with no exception mankhwala ajawo ndo ufunikira kwambiri kwa munthu wina aliyesa amene ali akufunikira mankhwala amene ajawo ndiyebe ma solutions nakapeza kalekale tinakaika kalekale ma solutions ambiri kuti anthu apeze chani kuti tisamangodalira kuti makuti basi atithandiza atithandiza America nde panopa kuyambira lero achinyamata maso akuluakulu tikuzaza utsamunda nakulowani kwambiri mumona ngati nzosatheka kupanga liberate mumona ngati zosatheka kukhala revolution kuti imene ake tikhala anthu ozimira patoka mumona ngati zosatheka mazinthu nizotheka ena anapanga kale zimene zonse ndiyebe anyway nkhani ndi imeneyi imene mafuna kwambiri ndikambe kwambiri kuti
fixed mindset tisiye kukaganizidwe kongolokeka kuti basi ndimene tilili amatipasa ndalama azungu basi amatipasa ngongole ndimene timakhalira. Fixed mindset imene ichoke tikhaende growth mindset yokula imene izipangidwa update kuti kwapatirane kuti tikonze kuti nanga kumaganiza mawa kuti kuti ndite kumapanga upgrade kaganizidwe zinthu umoyo wathu osangokhala mmene ulilimo kuti basa umundi mmene zilili zimene zinanongetsa Africa zimene zinanongetsa Malawi chifukwa timangokhala mmene tilipo sitifuna kukhala ndi maganizo enaso sitifuna kupanga upgrade kuti source of income yathu kapena kuti economy yathu tithakuipanga boost bwanji tithakukhala bwanji anthu ozidalira patoka. Right, and guys, thank you so much, Malawian Cameras.